Horas marihita akadamang dainang nenolongan di baga sa Tuhata Yesus Kristus. Selamat Natal. Ang giya ma padonganyo nilibata totong mangaramoti salu akaparngolota. Amanginang adorang sotarulihita siyan hata ni Tuhan dinalaho patugun haporsyautna martangyang mahita. Moliate upasa ruan nami tuho debata nami, debata Jehovah debata palong rohana sumurung. Disude basa-basam di tonga-tonga ningulu nami, debata nami naing taruli hami marhite-hite hatam. Todim na badia mana madongani manuturi hami asa mga tusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Huria ni Tuhan hata ni debata na saur tuhita. Dienek mai sian barita nauli na sinura di si Matius bidusada. Mamuka senek 10 rodiat 25 odo hata ni Tuhan. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai. Gabi-gabi do ibana siya tod di parbadia. Adorang somar si padohona do penasida. Ala parohan na bonar si Joseph na mangoro si Maria. Dang adong rohana paurakon na sida. Gabi ditay rohana nama nang sirakonon na songoni. Alay di na songoni do petahin ni rohana. Di idama dinipina suru-suruan ni Tuhan ni namadok tibana. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria. Gabedongamu sari pemuse. Ay nasiya tod di parbadia do nanang tubuh di ibana. Tumubuan anak maibana Yesu do guarna bahenommu. Ay paluan na do bangsona siyanak kadosa na sidabi. Masa pe sudinay asa jupang na hinataon ni Tuhani marhite siyan panurirang na namadok. Idama gabi-gabi do na marbajui tubuan anak maibana. Jalabaheno do guarna Immanuel lapatan na dongat tama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph. Dioloy mahata ni suru-suruan ni Tuhani. Sao madialap na niulunay. Alelaso ditadda. Pai matubu buha baju nai. Jadi diguar maibana. Jesus. Ido yang gosaha na. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Taringot doaung sada peristiwa na hualami hami. Di sada-sada tiki adong masahala si tua manopot tami. Di doa mangoma amang padita tanggal nason, bulan nason, jam nason. Adong doima paku basyadiamang marnata. Odoko kami ma memang adong do amang. Ale mungkin molo nunga jam nasay, nunga mulak kami marnatal. Di do amang si Toma, marpangidua nawamang, dung mula ama marnatal tuhami mamuse anam ama makubasi. Marnatal. Jala amang maparadeho ni ma acarana. Ninna, disama inganan na. Nauli inahami. Jadi merdalam maka partikian. Dung dapo sa minggu nari, diwea situom mahami. Didok ma, ahado hira-hira amang temana do subtemana nongan. Di Natal nami i. Holiam ma. Jala, pay maamang mada sa minggu nai. Anongan akaliturgina. Nauli amang ninahami. Dapo sa minggu nai kemudian, naing hari hana, ditopot amang situay mahami. Tidok amang. Dang jadi Natal nami i. Udok mabuasa,
alana panitia inti bendahara secara khusus nunga taralang na hepeng di panitia. Doko kami naulia mang. Diku. Amang inang ahado na naing donon nami disi. Ternyata gudang do mga rajumi manang mga lapati natali dang hatutubo ni Jesus. Adong do na mga rajumi mga lulia kaparutungan. Bahkan do memang di tonga-tongannya ka nguluta. Dang jadi Natal di patupa sada-sada organisasi manang sada-sada STM, manang sada-sada marga. Ala terjadi percekcokan di nasida. Masa bu terjadi percekcokan dang di bagasan tulus do ima bulus neroha nasida patu pahon Natali. Ujungna mono tungpe Natal i di patupa yakik kami gudang nama patu pahon Natali orang sebatas seremonial hasomalan na di pamasa. Dihita saluna kadamang dot dainang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon, takasdo di patota songo dia dong hatutubu ni Yesus. Adorang so tubu do pe Yesus nunga mardongan manang nunga marpadan si Joseph do si Maria ama ni Tuhan Yesus si. Dinang mardongan-dongani manang dinamar padani nasida. Dang marsipadohona dope manang dang tarpasu-pasu dope distila nasonari. Sahap mabarita na hurang denggan tu si pareon ni si Joseph. Paropuan na dihaulongi rohana ima si Maria nunga gabe-gabean. Otomatis secara hajul maun bodo imata rajumi arsa ni rohani si Joseph. Marsak si tutu ibana. Humas susah rohado pikiranna. Molo istilah nasonari mungkin nunga langsung dipiralhon si Josephon. Si Marion. Mungkin nunga hata na so hata donon na. Paropuan na so hasea. Paropuan na so tahu diri. Dokala na asing. Mungkin nunga dipaila. Ima mulu jama sesonarion. Mungkin. Alay anggo si Joseph. Ala ni holong ni roha di ibana. Dung tarbarita naung gabe-gabe do ima si Maria. Oroan nai. Paropuan na dia haulongin nai. Hohom do ibana. Marhusori roha do pikiranna. Marsak si tutu ibana. Si Maria pe amanginang yakik kami. Tung marsak si tutu do ibana. Pa alanang ditodo di bata ibana. Gabe. Ina ni Yesus. Diboto di bata do arsa ni si Josepi. Do arsa ni si Maria. Nunga ditahi si Joseph pian. Naing tadi konon na si Maria sisip. Imatahi ni rohana. Mungkin ala niluja di ibana namar pikiri. Namar saki. Dido. Tarpudum masih Joseph. Ditikina modomi ibana. Roma debata marhite suruh-suruan na mamakulingi. Aha didok ima suruh-suruan nitu si Joseph. Di bagasan ayat 20 disok masih. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabe dongamo saripe muse. Ana siato di parbadia do. Nanang tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana. Jesu do guarna benomu.
Ai paluan na do bangso na siya naka dosa na si dabe. Masa pesude nai asa jupang na na tahun ni Tuhani marhite siyan panurirang namadok. Ida magabi-gabiad do na marbaju. Tubuan anak maibana. Jala bahenon na do guarna Immanuel. Lapatan na dongat tama di bata. Dung dipakulingi suru-suruani si Joseph. Tarjalo ni rohadi si Joseph masaluhu. Ternyata nang dipasah aka panurirang do taringot na masay. Perhitian ni debata do ima si Joseph do si Maria. Nagabe patudukon manang pasikopon akasakap ni debata naun niwarihon siya nakapadan na robi. Khusus na nadido ima buku panurirang Yesaya khususnya diturupukon. Amanginang dung dipakulingi suru-suruan ni debatay si Joseph. Marbalik maruha di si Joseph. Dangbe dipatu ibana songon na di rohana. Dangbe dipatu ibana songon na pinikiran na. Tubuh mahamu bau ni roha di ibana. Dibuat ibana ma si Maria na dihaulongi nai gabedungan na saripe. Dang pola diakupi ibana si Maria. Hobar tutona ni dibata. Sorang ma Yesus Kristus amanginang dihita saluhna na hinolongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Tabereng ma turpu jami taon nagabe jamita na mangulu dihita ganuk marsada-sada. Naparjolo sa hali marhite-hite jami taon tabereng ma sikap ni si Joseph. Di bagasan pergumulan ibana, di bagasan arsa ni roha ibana, di bagasan ima akapikiran na godak ibana alay dung ima dipakulingi debata gabe hot do rohana gabe dame do ibana. Di bagasan hadamiat do ibana majakon Kristus jalamano do si Maria gabe dongan nasaripe. Sada pangalaho natung masay rikot situ tu diadupan di debata. Adok ima pangoloyo di ibana. Marasing no hadoko kami nakaningan. Tu nama doko marnatal hita. Ale natali gabe mabanasida marbada. Natali gabe mabanasida marbolak-bolak. Hape sa sitong na ikosongon ima si Joseph podo. Natali mengajari kita mengodiok kita. Di bagasan arsa ni roha. Ale mononunga tubuh Yesus. Mononunga sorang Yesus. Monotapatu panatal. Ikut dapok tama hadameon di bagasan Kristus. Buasa dame hita amanginang. Dada alana magwa kaparukilon. Alai alana dipapus di batado rohatta. Na didongani do kita. Na diodiho do kita. Na diurupi do kita di tonga-tonga niya kaparunglota. Dang dipasobbu di bata hita amanginang. Oma sadahal na tung masarikot nekur rajumat taganuk marsada-sada. Natal berarti padongan yun di dibata nunga sorang di tonga-tonga niya ka parngolota. Amanginang napaduhan ahado muse na nangima berengot ta. Patupaut ta di tonga-tonga niya ka nguluta. Di nama mestahon pesta Natalon. Napaduahon ikon adong madihita haudukon ni roha do bulus ni roha. Tabereng ima si Joseph amanginang. Do dipakulingi de bata ibana gabi uduk do rohana. Gabi bulus do rohana. Ditadikot ibana do sudinang. Jaladang pola dipatangitang ibana biya kahata na sohata. Ditadikot ibana egona. Ditadikon imana akapikiran na. Ale gabe di olo ibana do di bata. Adong bulus ni roha.
Adong ima pangoloyan na tugo di bana. Berarti hita pe kosongan ido amanginang. Jadi ditikin na tapes tahun na talon. Ikon adong ma ditonga-tonga niya kaparngulot ta pangoloyan mangoloy di bata. Bulus ni roha pasaut ton sakap ni di bata. Molo si Joseph parhitian ni di bata. Batulus sebaga-baga na dipasak niya kapanurirang anggo kita amanginang. Parhitian ni di bata pararaton akabarita na ui. Ikut di bagasan pangoli do bulus ni roha di taparaton ni. Ikut tapasa do tu saluna. Na Jesus sido si paluan na iba na sorang di tonga-tonga ni Portibion. Manesa saluna dosa. Iba na do na manaluhon saluna kamusukta ima sibolis. Do aka huaso na amanginang. Jadi dang bedi raja sibolis sita. Dang bedi rajai dosa hita. Alay Kristus sinama na mga raja kita. Kristus sinama na mga dihok kita. Alay ni iko di bagasan pangulo na si tong mahita. Di bagasan bulus ni roha mahita. Mangulan akalomo ni roha ni debata. Napatuluhon jala naparpudi. Marhite-hite na talon nang dipasa tuhita ganuk marsada-sada. Iko nima radi mahita manangyot Tuhan. Itong-atongan niya kaparngulota. Natalon amanginang. Mangojor hita buhado tutu. Hata ni Tuhan ditong-atongan ni ngoluk. Tapak ke si pariota. Tapak ke hadiriota. Tapak ke ngulutta. Manangyon Tuhan. Ala na salut na hata ni Tuhan. Mabain hadameo do las ni roha do tuhita. Danga dong hata ni Tuhan manabay arsa. Alay mangalon hadameo do amang inang. Alay ni namarnatal hita. Dang manangyon hata ni akaede. Alay na gudang sonari amang inang. Marnatal ise do artis na. Ise do na menghibur ka na asing. Amulo di beneng on. Baru buhado mo siya si panganon na. Buhado laki draw na. Tujuan na marnatal ido. Madabo laki draw. Mamereng aka artis na. Ale ipola ninguluna dang adong. Ditiki marjamita mo do hotdog. Ditiki marjamita busi saut. Ditiki marjamita mar selfie-selfie. Ale mulo marnatal hita. Radima hita manangen Kristus di tonga-tonga ninguluta. Asa dapok tahadamion. Asa dapok tahasonangan. Asa dapok tangulu na manotong di bagasan Tuhan. Selamat Natal madihita. Tuhan Yesus mama masu-masu hita. Amin. Martanya kita. Moliate hupasa ruanami tuho di batanami. Taruli hami marhite-hite hatam. Moliate di hatamot Tuhan. Na mangudihok kami. Asa manangihok ko. Na mangudihok kami asa di bagasan bulus ni roka. Na pahoton ha porsyon nami. Na didungani hodo hami Tuhan. Moliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.